من مناطقنا تحت قصف نيران الدواعش على قرانا، وهاجرنا، وصلنا اولادنا ونسوانا للمنطقة التركية، دولة تركيه. بدنا نرجع لمنطقه كوباني، منطقة كرديه، بدنا ندافع عن اراضينا، لانه داعش بلش بيذبح ويقتل وينهب ويخرب البيوت ويفجر، حتى احرقوا السيارات وذبحوا الناس وشردوا وهدموا، ما خلوا شيء بالمنطقة. We bring our families here to the Turkish state. And not we bring it there because there is shelling from ISIS, ISIS shelling from the Kurdish area. And now they want to back us to fight to defend this area, the Kurdish area, against ISIS, because ISIS is slaughtering and explosion and Okay, so to ask him what kind of force do they have? How are they going to fight? Do they have weapons? I mean, they're here. Do they have weapons? How much strength? How many people? هلا معروفة داعش قديش قوية، قالوا كيف بدكم تقاوموا داعش؟ عندكم سلاح، عندكم شباب، عندكم كيف تقاوموها؟ الداعش عم بيحاربنا بالسلاح الامريكي. الدعم اللوجستي هي تركي، سلاح امريكي عند تركيا. نقلوا بالقطار، القطار التركي، وقفوا، حملوا تانك دبابات على منطقة تل أبيض، نزلوا لداعش من قرية القرمخ على الحدود التركية السورية، قصفونا من قريتي، انهدم بيتي بالمنطقة، قرية اسمها تيري. أول قذيفة أطلقوا على قريتنا. هلا هي من وين قصف؟ قصف؟ من خربناس لقرية تيري. خربناس سوريا؟ خربناس سوريا على حدود تركيا، وقريتي بيتي على حدود تركيا 10 كيلومتر. قصف. He said ISIS fighting us by American weapons and with Turkish logistical support. And he said they saw a train bring ammunition and weapons and tanks near his village and smuggle it to certain site. And Leave the weapons belong to Turkey. Yeah, he said, yes, he said the American weapons by Turkish logistical support are going to help. Yes, to support ISIS against them. And he saw a train bring a lot of weapons and ammunition and tanks. It stopped near the border and smuggled it to Syrian land. And began the shelling from more. شو اسمه الضيعة اللي بلشوا قصف فيها؟ من قرمخ لقرية التيري. هذا بيتنا. بيتنا. Destroyed his house and other houses. Can you ask him how many people are, how many people are with him that want to go? To fight? You mean right now in Turkey? Or Yeah, there? are they like a big group here? Like هلا هون الشباب اللي هون معك اللي رجعوا سوريا كم واحد اجوا؟ اجوا بالالاف، بدهم يلحقوا ثورة، بدنا نحارب داعش. ايه بس هلا حاليا قسم راح وما خلونا، بدنا نروح راح كمان. 5000، بعدين 5، كل مرة 5000. البقيان هون قد ايه؟ مثل ما انك شايف. And there is and now this group, they don't know exactly how the معنا نسوان واولاد وعواجيز خطايرة. Children and women and old men and old men with us. And maybe just ask him, has he ever fought before? It doesn't seem like, I mean, is he a fighter usually, or is he just want to fight now because of ISIS? سبق حاربت قبل ولا هلا بدك تحارب اول مرة؟ ودينا اولادنا وعيالنا لتركيا، من راجعين اول مرة، اول مرة رايحين. قبل الحرب مع داعش، قبل الحرب مع داعش حاربت شيء من قبل ولا هي اول مرة؟ لا لا، اول مرة بدي اروح، رايحين. Okay, can he make that sentence? I've never fought before, so it's not cut sentence. طيب. But I want to fight now. ممكن تعيد الكلمة كلياتها توضح لنا اكثر انه انت ما حاربت قبل، هلا بدك تحارب. تعلمنا على الحرب من جيش النظام السوري، كنا خادمين خدمة العلم. كان اختصاصي الصواريخ الجوية. استخدم سلاح كلاشينكوف بمنتهى دقة. انا محارب، انا قديم بالجيش السوري انا. ايه بس هذا انه حضرتك ما حاربت قبل يعني غير لا لا لا، ما حارب، لا. هلا نحن بحاجة الوطن بحاجتنا، بدنا ندافع عن وطننا حتى إذا كان بالحجار. ندافع عن كوباني. ندافع عن كوباني. لا لا منك لا. He said لا منك. we had a training about weapons from the military service, military service. Military service duty, like in Turkey. Ah, okay. Okay. And now, we, and he trained about many weapons, many kinds of weapons, and he good fighters, a good sniper with, by AK-47, and now he wants to fight. I told him, okay, please, How old? please, you never back, you will fight with good war, and now, but he didn't repeat exactly. Okay, so we'll make it in between. Can you ask him how old he is, how many family members, how many people here with him from his family? طيب حضرتك شخصيا قديش عمرك؟ عمري 47 سنة. شو عندك عائلة؟ كم ولد كم صبي كم بنت؟ عندي بنت وحيدة. تزوجت متأخر، عندي بنت وحيدة. صغيرة هي. And he have just one صغيرة عمرها 5 سنوات. ايه عمرها 5 سنوات. Turkey? ايه بتركيا ايه. One girl, young girl. What's his name? And can we use his name or no ممكن name? تحكي اسمك إذا خرجت؟ My name محمود خليل خليل. Mahmoud Khalil. Khalil. Thank you. Thank you.